Ndetyo tamit. Bon, assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. O fole Daru Dunia, mi simna nuun, ziare a nuun a maak koy, simna kilifa ke na diina fane ndefna kamum fi kilifa ke na aada fane fop, to ziare a o kiino kiin gonum fa i simangolum, ferta i simin neno ndeɓes fopes Aboubacar Thiare, me ziare am retna tokores Mama Ansou Ndiaye, me ziare a nuun to walda nuun e ngay took itam soɓ mena a series Mbamusu, me ziare am soɓ meen itam o koore Thiare, me ziare am a paax. O ngaynana mi simin no koy bo we mbodna took fop e jegaluy waay itam to waasnoxa rek na kijale i ngija mbin ne nda a yiif in fop fa keeñ in fi yite in fop a ref kamum no njiriñonge ando naga ten na fudwa na Daru Dunia fa neke, to te ref ka and naga doomu adama waxirano jik, to ndikorik ke itam a yoonit barke, a yoonit o njiriñ, to a leera lool, to a woda lool itam, to a dixila itam, to fop itam a nak teen ke and naga ten roxo yàlla maɗa in fe ko o tuleer ɓisida in, te ref pa ke ando naga ten i mbaru ñoow bo mbaaxo njiriño e mosu ke ando naga itam ten i mbaru ñoowa bo roxo yaal a waxo gidma in itam, fi ponu ke ando naga itam ten i mbaru mbaas bo muc ne saytane e fa sumana le ando naga itam ten i mbaru mboro bo njex o gidma na roxo yaal keke a ref ka and naga ko tuleer o ɓisidna in fi ke roxo yaal a leya fa in ten na ñoowe na Daru Dunia fa neke. Kon nak ine ngidma nuun to sallana nuun to njoka nuun a njal oustaz ke ando naga den na njangna in itam, a mbarateya in, a andana in itam, ine ngidma den a paax to sallana den, fiya a yiifa mosu ke ndefna meen, fiya a ɗelema ke leeru ke ndefna meen fop, ine ziare a fop, njoka fop a njal e ziare a Mbamusu fa neke ando naga itam te ɓisid ka and naga a jeeje solo no na adna fane tam mboña rek a ɓaaka ke njiyat e Mbamusu. Gannaaw ye i ngidim na roxo yaal njulino tuleer sallallahu alaihi wa sallam, o ɓisid ka ando naga koy adna fane i yokitna no ñoow in, ten rek warde jeetay te meke boya o kiino kiin roxo yaal a watin kam na adna lam keke ɓisidona, te ref jiko fa a fanna ando naye jiko paxeer ke a foxa fon ke ando naga ten sanku diggante in fa roxo yaal, fa diggante in itam fo o tuleer, fa diggante in itam fo o kentan, diggante itam waajur fo o ɓeem, diggante o maax fo o ndeɓum, diggante o kor fo o teem, diggante o pox yaay fo o pox yaay, diggante o pox faap fo o pox faap. O ɓisid ka and naga i mbaxa njeeta ta ten boya adna tukki ka to sax a kajal leŋale i mbaxiran o ndaaw ne jiko fa mbaxira yakitna adna, to kena ɓisa jiko fa mbaxeer ke i nan noon o ɓisid, te ref ka and naga i mbaxal lay teen a paax, mbaxo njiriño teen a paax itam, lam ke tena bo jiko paxeer ke fop Allah so wiin fop a cooɗ wiin sumaan fo o niɓaan fa kasara fa pertement itam, ten ref ga kena ñoowate na adna fane xorma refate teen, kersa refate teen it itam, ke dixilna teen mayate, ke wodna teen itam mayate, to o ñoow no kiin man nu xa kersa a refeerna, man nu xa xorma refeerna, man nu xa o faaxa refeerna, man nu xa o jofa refeerna, man nu xa o gima refeerna itam, o ñoowo lana doomu adama fana nanga nango kasaar wa a ret laam i ndakwanga a ciiñ e ino wiin jamani i ndik ne nane te leyte a wiin jamani nu xa i ñakna ino ñaknoru na ko in, parce que ke maak we ñoowe xiina faak i ngara ngar mbatin tikaxe faaxe e jetaan na keke ten ref ke sankna in, parce que ino fop i andaga e o fudwanga o oyo lewo no oy no kiino rokka, o wasanga cosaan of itam na cosaan no kiin o ten o rokka, to nu andaga ke roxo yaal a leya fa in fi ko o tuleer o ɓisidna in. Ɗik soom a ref to ɗik keke itam ke xupna teen o njiriñonge a waase waas ndaa koy ke na kasara ten wiin we ñoowata, parce que roog a lema lema ina mosaniyo, a mosan ten simuma nuun to a mosana laxa teen paax a ref, teen o njiriñ a ref, teen barke ref, teen o ngidim a ref, teen o faɗwa roog yaal a ref, teen o julli no tuleer sallallahu alayhi wa sallam, teen o saɗar a roog yaal a ref, teen o ñoowo mosu ref, teen o ñoow barke ref, teen o ñoowo njiriñ a ref, teen diina islam a ref itam. Laam ke diina sima in fop ten ref ga i mosano, ke diina foñca in itam ten ref ga i mbaaso ke fariƴna. To i ndakoodanga o ndik nke giwuma nke wiin we ñoowa ten ref ga ke i ñoowa e ten i njeheeru ke i ndooya na adna fane xan ne o ñoow nasaraxan ten i ndooya bo a tasa bo leeg-leeg o nanta diwa refo tubaab to diw refo tubaab fa naxa i nanga na nango ndamu yoorta manam i mbi'in ke andna ga ten ref o njiriñ in i ndamu yoortan to i ndamu yoorta i ndamu yoortan koy ten ref ke sànq na in na adna, parce que nu andaga o ñoow no tubaab respect maye teen to xorma maye teen na buuña o maak fa na buuña o tiirimof fa na buuña a kilifa yof to nkaxan keene ñoowa. A tabo xan ne giheagi i ndut nkaxa maak we ñooweewu wala de yoɗ a ɓiso na daara fana ɗik keke o nuuxa refna teen xano jeg xorma, xano jeg kersa to xano and ne waroona ñoowit bo xormayom maak, bo saɗarom maak, sedom maak, tiya ɗom fo tiya sedom to kaxa koy ten jeexateeru. A tabo xan ne so lemanga ye diw na rut ke yok we ngiyaga keke a menguyo refa diina islam to pourtant diina islam ke te ɓisiidna in a mosana ref to i ndut na yar soom ref ka mum fa a mosan ne o maak a wareena xormayorit fa ne waroona ñoowit fo o maak fa i ngentanof ka andna ga a mosan ka mosan diggante of fo ten. O xatanga na canga kana daara fana a diwa o ɓeesa tena ɓise daara ta na sanko to coono fa ne refna na daara ten ref yar le diina islam a ɓisiidna, kersa fa ne diina islam a ɓisiidna, xam-xam fa ne diina islam a ɓisiidna, xorma fa ne diina islam a ɓisiidna, buuña fa ne fa respect fa ne diina islam a ɓisiidna. I ndakwanga o ndik maak we in goor maak we in andoona ga goor maak fa we in ndeɗina meen faak we ndefna meen xan ne taara ka soom a njangteewun taara ke ref tarbiyo ko sirinof te jangnam daara a soɗam xam-xam, a soɗam yar, a soɗam ke refna o saɗar a roog yaal fa xorma fa teggin fa kersa fo yiw fa mandute fo o giyom maak xormayin giyom maak xormayin giyom maak buuñayin giyo ndeɓ buuñayin respecter a waajurof cooɗa o kentanof xaq keke andona ga ten maak we a njanginteewu. Mais ino wiin jamaane ye i ngarna ka i lemal leme o ñoowole nduɓa we ten moƴu faaxogo laxa te ref ni philosophie lemban. I ndakwanga i mbamir o ndik philosophie ke xupna ten fop fo xe fi ke andna ga ten xorm ten na taxa bo kiina xormayo kiin, ten na taxa itam bo o kiina respecter yo kiin, ten na taxa itam bo o kiina fonka yo kiin, ten na taxa itam bo o kiin a jeg kersa took o kiin, ten na taxa itam bo ɗi ti a ɗom took o yoonof. Keke ref ke andoona ga ten i manquer yu, ke andoona ga ten ɓisiidu in ci ko ponu keke andoona ga na adna fa ne te watin kersa in, a watin maandute in, a watni jom in, a watin fulla in, a watin fayda in, a watin itam ke refna xorma in, a watin itam ke refna buuña o maak. Parce que nu andaga o ñoowin nasaraan képp nu xana rooyan nanga nango mujiya sankone na den laam o ɗeetangaan nasaraxan ke ne kilifa o rimo ɓi waxo yok ne rooxo yaal rimooma kotoyum tiken a sanku o ten a ref. Itu itam a part kaxa ino ke andoona ga ten ref cosaan ten fi ke refna iide den kaxa soom i ɓasil ne ina njangne to kaxa i ɓasil ne ngimu ten waralu o ɓi respecter ate a faapum, o ɓi respecter ate a waajurum, ta waajurof a fi'angaam na te refeerna sax o ɓisin no maat pelente in weyin kaxa yoone fa xorma fa ne andoona ga ten maak we a ñoowno in, yoone fa xorma fa ne andoona ga ten roog yaal a ɓisiidu in, yoone fa xorma fa ne andoona ga itam ten o tuleer sallallahu alayhi wa sallam a jangna in to i ndef cullit. Kaxa itam ten waralu Nanga nango giya o tewo and na gaxe dolwa mbind, a rokwa pantalon kama ɓeem, a rokwangan awra ket nan nang fang, a retanga na marché itam jikanit ke ɓasil ne ten yere ka yiiwna de, yere tangu ten a ɓisanit ka ten ka ando na ga mbi kana mbiik, te ref yere serew ke kena dokwa pantalon ke. A tamo sa o coɗangan 1 million, retina marché, nange jikida ka yiiwna de, fop caɓera nangu refa na misal, fop ka and na ga roxo yaal yone fo ten tenen nangu ɓisa. Su ko defee o ñowola xa, est ce que xan kersa jeg kamum, wala wiina xa xan tiya ɗom fa den, wala ti wiina xa, est ce que xana jeg xorma? A taxi itam i ndokoydanga kami pin ke, télé ke na mbuude fa a libara ke wiin njanga, ke refna cosaani duɓaaɓ we, ke refna cosaani nasaraxan ke wiin njanga den, o yongole fa i ñaal ne rek i ɓasil ne, mais ka xa ngim ka to ka xa an ka to ka xa mbukuñ ñoowa itam. Ke tena bo nangole ma i ɓasil ne fada njaknel na cang wiin, fada njangik xam-xam, parce que ke refna xam-xam ke and na ga ten roxo yaala ɓisidin, te ref xam-xam diina islam fe, ke and na ga ten maak we ina aada yooriɗu i yari ɓora reeɗu. A taɗu bo sa o ngey mbetanoona ndeɓɓin lilig o worodanga so giyanga a musée fane na jangnam walla oustaz fane na jangnam, jaɓkiro sate giyom, parce que we xalata a giyanga mo feet na école xana ñayan cer ke wo. Mais est ce que tika a jexata i ndik ne jexate xa tawune yar refate meen, kersa refate meen, tus ɗomate fo kiin. A taɗu bo sa o reɗ'anga école, o jangɗanga ndare, wiin we a mbeltidama mbellit mbinof na école fana bo kam mbinof na jiw jangu ndare rek an sewam i jom laxa wiin we ndefit ɗina fa kersa fanaxa, fa teggin fana, fa yar fana, fa xorma fanaxa, tika xaw ten jexateeru dara ɗomate fo kiin. Kon nago foxole mbamusra ɓisiid ke ando naga ten ref ciko parju ke man nu o kiina ñoowa, jexiro kersa ti ɗome fa wo, jeyiro xorma, nangiro seda o kiin ti dara ɗome fa wo, wo fanaxa o ñoowole wo a yakwa yako, parce que tous nange ɗoma fo na adna seytane o ten na laxas won. Kon nago foxole ine simna nuun a paax to njoka nuun a njal, weke na mbudna itam ine simna den a paax to njoka den a njal to lemaga alhamdulillah.